OK, y bas i Will Evans. Mae Smith yn o'n opsiwn. Ebi sy'n tu fewn, yr 1-2 i Will Evans. Evans ar ergyd! Ac mae'n syth fel bwled i'r gornel isa. Mae'r Bala ar y blaen, hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Wel, mae Will Evans ar dan ar hyn o bryd. A dyna gol hyfryd arall i'r casgliad. Smith, Edwards yn gofyn amdani. A'r flic gyda tu allan i droed. Owen, y Pen-y-bont, mae'n syth i Will Evans! Ac mae'n manteisio i'r dim ar y camgymeriad gan Cain Owen. 2 gol i Will Evans yn erbyn Cymru ac gan wythnos, a 2 gol yn barod i'r Bala praw ma. A mae'n curo Cei ati, mae'n redwr mor gry. Mae Snaith yn y canol, mae croesiad yn da hefyd. Sam Snaith yn gry. Ond Ramsey yn arbed. Na'r cyfle gorau i Penybont hyd yma. Venables. Mae Dave Edwards mor o brofiad yn y tîm Bala yma. Smith yn hongian y croesiad at y canol. Mae'n cyrraedd Chris Venables. Venables yn cadw i ben ac yn rhwydo. Mae'n 2 i'r Bala a dyn ni wedi chwarae hanner awr. Y croesiad yn uchel a Venables mor brofiadol yn cadw i ben ei 4edd gol mewn 5 gêm. Y tafliad hir. Peter Penniad amaethynol, dio ddim y gorau. Mae dal yna i Penybont. Y Bala nawr a chyfle wrth ymosod. Ebi di hwn yn codi ben. A nawr te, mae'r eilydd Shannon yn gwmni. Mae Will Evans yno. Shannon yn dal i fynd. Ebi yn ôl i Shannon. Fe drawodd i law Cain Owen. Mae'n gig corsmotyn. O Ddiwan Griffiths yn y fan ar lle i'w dyfarnu hi. Will Evans am ei hat-trick yn erbyn Ashley Morris. Morris yn cael ei law iddi, ond fe ath i mewn, a mae Will Evans wedi sgorio hat-trick cofiadwy yma yn Stadiwm Gwydr SDM. Llai na awr wedi chwarae, mae'n 4 i'r Bala. Edwards sy'n allan ar yr asgell dde. Ebi fyny amdani. O'r bil yn adlamu a Ebi'n curo'r golwr at y bêl. Nawr te mae'r gol yn wag. Will Evans os na 4 i Evans. A Morris yn dod yn ôl i'w safle i'w hatal i just mewn pryd. 4 i ddim i'r Bala am sgôr annisgwyl ac am berfformiad gan dîm Colin Caton. Bêl i mewn i'r canol, Ebi'n i gadael i Shannon ar ergyd. Y golwr yn arbed a fe ddyle Ebi di gwneud 1-5. Bores. I mewn at Ebi. Mae dal yno i Ebi yn ffodus efallai. Bores eto. Ebi, sylwch ar y lle ganddo, yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Georgievski. Edwards, twt gan y Bala, Shannon, mae'n egrys y gwynion yno, Ebi wyn ohono nhw, a mae wedi cael ei gol yn y diwedd. Dyn ni wedi chwarae 1 munud dros y 90, a mae wedi bod yn berfformiad 5 seren gan y Bala yn y ras am Ewrop. Thought we were outstanding first half, thought we were outstanding second half, and the substitutes come on and did really well as well. I thought you can't fault the lads, you know, we've done really well over the last few weeks. An outstanding performance today and a tough place to come. Well, it was a very bad day at the office, yeah, no, I don't think it's just a case of that. I think there's a lot of reasons why we lost today. Some of out of our control, some well within our control, so very disappointing, yeah. Everything I touch seems to be turning to gold for me at the moment. I must say it's a nice feeling when you're so confident in front of goal. But again, it was I can't look at my individual accolades there. I've got to look at the team, and I mean, there's some crucial passes that worked out for me today and again on Wednesday. So yeah, no, it's a nice feeling when your confidence is high. But listen, I've been there when the confidence is low. So I'm going to take the rough with the smooth.